Hujan kan hujan. Lah janji pendek gue Ken ya. Nak nonton konser. Mak nongko lah lobek Ken. Pendek Ken tadi pagi dah lah janji padek Ken. Saya nonton konser lah beko malam saya di Poken Rau dan labo gincu, labo celak. Lah pakai baju rayu tahun pota, men hujan peke. nasib. Pendek lah bodoh tau lo kau mak ko. Mak beko malam aku nak belajar ku maknya sampai kawin. Padahal nak nonton konser. Tahu hujan loh, be. Pak nongko lah hujan Ken. Rumah mama lah banjir Ken.